Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer srid akini n wass-agi n lexmis, 16 yulyu 2026. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen, xas la connexion ɣur-neɣ diri-tt aṭas. Mačči kan la connexion, illa lḥamu mačči d kra, llant les coupures n trisiti, tura tezmer ad truḥ trisiti, ad wen-iniɣ bye bye. Truḥ trisiti parce qu'il y a une charge, imdanen akkit, la climatisation, donc ça demande, en plus, lḥamu, ils sont sollicités les transformateurs, neɣ amek i sen-qqaren, ttawilat n Sonelgaz, iɣ netta atan Sonelgaz akked l'ADE ḥeṣlen i temsal-akini, ɛla ǧal akkagi, le problème n trisiti. Trisiti tettruḥ. Donc, Sonelgaz cetkayen fell-as lɣaci, nnan-ak ayen i tettruḥ, nutni qqaren-as nekkni nxeddem ayen nezmer, d acu, maca am tmura yetqeddmen anda kullec d leḥsabat, ad sen-inin ilaq ad tesneqsem la consommation, ilaq ad sneqsen i lfayda-nsen, nekkni dakini tesɛiḍ 10 les climatiseurs deg uxxam, ad ten-tceɛleḍ, ceɛlen-tent akkit, umbeɛd tettruḥ trisiti, bien sûr, ça ne répond pas, le système il ne répond pas. Umbeɛd, mi ara truḥ trisiti, les pompes n waman i yessalayen aman ar tamiwin yemxalafen, ɣer les châteaux d'eau, ɣer yessawaḍen ar temdinin, ar tudrin, dinna, c'est un problème diɣenni. Tettruḥ, d'ailleurs, d ayen i d-tenna l'ADE, ass-agi yiwen le communiqué, tenna-t-id, tenna-ak belli yella le problème akini, donc, amek i s-qqaren, les pompes, donc, bac ad pompin, ad ssalin aman, tettruḥ trisiti, mais nutni sfehmen diɣen, nnan-ak trisiti ma tettruḥu, parce que il y a une très forte charge ɣef, amek i s-qqaren, les équipements i d-issalayen aman. Mbeɛd ma truḥ trisiti d aɣbel ameqqran, d ṣṣeḥ, nekkni truḥ-aɣ d akken i tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, waḥed n 10 dqayeq, iḍelli truḥ deg yiḍ tameddit n wass, gar yiḍ d wass, truḥ waḥed une demi-heure, bezzaf, nḥuss-itt bezzaf, nḍax, umɛad i tudrin anda tella tmes, anda c'est un vrai problème. D acu ilaq imdanen ad ṣebbren, ad leḥḥun s leɛqel i tlufa. Wid i d-ikecmen yid-neɣ, ad sen-iniɣ tanemmirt-nwen, imi d-twalam le signal, tkecmem-d ɣur-neɣ, voilà, dɣa ttsellimeɣ ɣef Uzuhavr, azul, azul, lɛeslama-k, waqila d Ɛli, d Ɛli la Normandie. Ula d kunwi dinna yeḥma lḥal, d'après akken sliɣ. Wala diɣen turiḍ, tenniḍ, avec la Coupe du Monde, je n'ai pas suivi les nouvelles de la JSK. Y a-t-il de bonnes nouvelles qui donnent de l'espoir pour la saison prochaine? Peux-tu aussi nous donner la liste des départs? Ad nefk ayen mi nezmer, Ɛli, ṣṣber kan ciṭuḥ, ciṭuḥ, ad nawi. Wala Lilic da ikcem-d, azul, Lilic, lɛeslama. Ad neqqim tant que ur truḥ ara trisiti, ad qqimeɣ yid-wen. Akka tettwalim ar deffir-i d ttṣawer i d-ṭṭfeɣ dagi di temdint n Tizi Uzzu. Donc, d ttṣawer, une vidéo akka n temdint, akked iɣenni, les quartiers d asawen, akka tettwalim dakini. Ass-akini d lexmis, c'est vrai, c'est le week-end, yebda le week-end uqbel ad yebdu, nekkni ibeddu kullec uqbel ad yebdu. Le week-end azekka normalement. Mais yebda ass-akini s lḥamu anda xlan iberdan. Xlan iberdan, uqbel lɣaci, et c'est tant mieux. Ruḥ ɣer la mairie, aqeṣṣer ciṭuḥ. Ruḥ ɣer la mairie, i la mairie, uqbel lɣaci, xedmeɣ-d lekwaɣeḍ-iw. Ça va, d'ailleurs, awen-id-ḥkuɣ teqsiḍt teḍra-yi-d yiwen dinna. Nekk ẓriɣ ma ttaṭṭafeɣ imi-w. Wellah ar ufiɣ i la mairie n Tizi Wezzu leḥwayeǧ yecba-d Rebbi, wigi akk les mairies n tmurt n Lezzayer, il y a l'informatisation, vraiment, tqeɛɛed tilufa. Donc, imi rziɣ ar dinna bac ad déposiɣ ayen dossier n yiwen dossier, yiwen dossier. Donc, nruḥ nɛedda, kul yiwen s nnuba-s, normal, ulac aɛeggeḍ, ulac amdegger, ulac ayennat. Yezmer yiwen ad yekcem akka, ad skecmen, ssnen-t, c'est normal, ẓram nekkni piston, nekk i xeddmeɣ, ur skiddibeɣ ara. Anda ufiɣ lpiston, ad xedmeɣ, ad xedmeɣ, ma ttwaḥerṣeɣ, ma ulac, ad rjuɣ am nekk am yimdanen. Justement, teɣli-d teqsiḍt akka, ad nebdu ad tt-id-neḥku qbel ad d-nawi akked isallen, puisque tiɣimit ad d-qqimeɣ yid-wen. Qqimeɣ dinna akken kecmeɣ, c'est mon tour, d nnuba-w, kecmeɣ, qqimeɣ, rnan-d wayeḍ, axaṭer amezwaru-nni iɛeṭṭel cwiya, rnan-d yiwen, yerna-d, iruḥ-d, yeqqim. Yeqqim, umbeɛd, d acu ay yexdem? Yenna-yas, ixẓer akkagi winna, win i d-yernan akken deffir-i, yenna-yas, twalaḍ, txeddmem piston, winna yella uqbel n wakini. Amek ara tesɛeddim? Dɣa ḍewreɣ ɣur-s, nniɣ-as, ẓer ameddakel, hder kan ɣef yiman-ik, ayen ay d-tessikiḍ nekkini, tebɣiḍ ad tcetkiḍ yis-i, ataya yezwar-iyi-d, sɛedda-t, tebɣiḍ ad tcetkiḍ, ɛeggeḍ. Nniɣ-as, xaṭi, anef-as s leɛqel-is. S leɛqel-is, nniɣ-as, ayen ay d-tessikiḍ, wac daxel nekki, tebɣiḍ ad tcetkiḍ keččini ma iɛedda yiwen zdat-k, cetki, d lḥeqq-ik, ur d-tuqiɛ ara. Mi ad tcetkiḍ yis-i, ata wakini yezwar-ik-id wihina. Anta ḥraymi tagi? Mas, tuna d gentiment i s-tenniɣ. La dame-nni ixeddmen tlata, monsieur, 3 dqayeq, et encore, tefka-d, tessefhem-d, tenna-d, le jeune homme-nni iɛeddan, meẓẓiy, d ilemẓi, 17 n sna, sɛan nutni un système ideg yezmer ad ɛeddin d nutni. Hadi hiya. Donc, voilà. Mais quand même, kullec iɛedda akken iwata. Ur ɛeṭṭel ara, ffɣeɣ-d syenna, normal. Ufiɣ-d amarci, malheureusement, lḥamu-yakini d lkarita ɣef les commerçants. D lkarita fell-asen, acuɣef? Parce que tamezwarut imdanen ur tteffɣen ara aṭas bac ad d-qḍun. Tis snat, sselɛa-nsen ur tettnuz ara, surtout lfakya, ṭumaṭic, lfakya d ṭumaṭic, vraiment, c'est une catastrophe. Ad sen-texṣer, mačči d kra. C'est des cajots ara ḍeggren, ara uqmen, ay non plus ɣlayet, ɣlayet, igas ad wten, amek, awit ad likidin, ad ččen yimdanen lfakya. Aha, yeqqim leɣla-nni akkenni. S 45, 30 alef, ayennat, umbeɛd irekku, kullec irekku, dinna, deg winna, malheureusement, lexsara vraiment ara sen-iḍrun, surtout lḥamu, am wakken, ad teččeḍ lḥaǧa, nekkini nniɣ-as ḥader kan ad rkuɣ. Yeḥma lḥal, wellah ar ugadeɣ. Voilà. Donc, ad waliɣ d acu i d-tketbem dinna di Top Chat-ini. Wala ma fehmeɣ d acu i d-tekteb Lilic dinna. Tenna-d, nekkni dakini tekkreḍ tmes, tekker tmes. Ad ken-iqil Rebbi, ncallah ad tessensem. Wa yekker dakini, tura ad hedreɣ fell-as akkit dakini. Ur ẓriɣ ma d Ɛli neɣ Uzuɛaḍ, yenna-d: "Je suis pas d'accord avec toi, à mon avis, ce n'est pas au peuple de ne pas allumer la climatiseur alors qu'il fait 45 degrés. Sonelgaz doit s'adapter à cette situation en augmentant sa capacité de production et en anticipant la hausse de la demande plutôt que de demander aux citoyens de limiter la consommation." Ah, ya winnat, ini leɛnaya Rebbi. Ini-d kan, keččini la Normandie. Nwala amek i ken-zeyyren dinna i Fransa, ilaq le gaz ad tesneqsem, parce que ixuṣ, et cetera, et cetera. Ay d-tiniḍ, agad Rebbi, ula d ayen walant wallen-iw ad d-qqareḍ seg trifeḍ akken s-yenna Meɛtub Lwennas, xzu cciṭan. Tura s'il y a une surconsommation, tura ma yella umkan anda la consommation, ad wen-fkeɣ kan une idée, hein, la consommation n la climatisation. Aṭas n wid i yettreglin les climatiseurs-nsen à 18, la limite, à 18, au lieu ad t-uqmen à 25. Nekk yesseḥfeḍ-iyi-t yiwen, c'est un pharmacien. C'est un pharmacien. Yenna-d twalaḍ climatiseur-ina, yesɛa un climatiseur am wakin-inu. Yenna-d twalaḍ la pharmacie-akini. Yenna-d deg wasmi t-nrégli, nrégli-t à 25 degrés. Yenna-d 25 degrés, tleḥḥu bien, semmeḍ, yenna-d semmeḍ lḥal akka d akken, ussan-nni mačči am lḥamu n wass-a, mais quand même, imir déjà, semmeḍ lḥal, les médicaments, ils sont protégés, et cetera. Yenna-d donc, ttregliɣ-t à 25 degrés, yeqqim akken, d acḥal iseggasen ayakini. Il n'y a aucun problème. Yenna-d, voilà, yenna-d, nekni, la majorité, ttreglin 18, ilaq aman ncongelé, neɣ amek. Alors que dinna déjà, il y a un gain de consommation. Mu yuli ara, mu d-iṣubb ara ma d 18 degrés, à 25, c'est bon, déjà, ça gagne. Donc, akkagi, llan imekwan diɣenni anda ilaq ad sneqsen les climatiseurs, ad neqsen le nombre de climatiseurs qu'ils mettent, ama deg yexxamen-nsen, ama d les institutions-nsen, ad sneqsen sin tlata, ma qwan, ad sneqsen sin tlata, ça peut aider la consommation, ad tṣubb cwiya, ad tuqem. Voilà, donc, d acu bɣiɣ ad d-iniɣ, mais lḥamu yeqwa dakini. Ass-akini tura, dakini nekni, c'est vraiment, yeḥma lḥal, iɛedda, ad yili iɛedda 45, 49, voilà, imi d-qqleɣ di la mairie, l'APC, dagi n Tizi Uzzu, mi d-qqleɣ leḥḥuɣ i yiṭij, wellah ad tḥusseḍ i yiṭij yesruɣuy bnadem. Ad tḥusseḍ, ma tṭewleḍ, maca tebronziḍ kan, ad tcewwḍeḍ. Dɣa ma qqaren acwaḍ, ad nehder ciṭuḥ tmaziɣt n zik-nni, xaṭer tura, awal sin d tarumit, ad tcewwḍeḍ, ad cewwḍen, amek i s-qqaren, aglim-inek, la peau-inek, aglim, c'est la peau. Aglim-inek ad yecweḍ, ad yecweḍ di lḥamu ijehden, mačči d kra. Donc, voilà. Umbeɛd nekni, teẓram ssebbat-is i tekker tmes, et cetera. Ur yezmir ara yiwen ad yenker belli d tiqerɛunin-nni n lbira, ccrab i ttḍeggiren deg iberdan, tidak-nni ttilint gar ssebbat. Llant ssebbat nniḍen, d Rebbi yeẓran. Yella yiwen iḍegger ddexxan, yiwen c'est un irresponsable, ad iruḥ ad tt-isker bac ad isker l'ambiance. Ur teẓriḍ amek, ilaq wali mehbal gar-aneɣ dakini. Allah ɣaleb, akka, d waki d zzher-nneɣ. Mi xeẓrut kan, Ruḥet ad twalim i Fransa, ula d nutni sɛan imehbal. Xẓer tekker Fransa, attan terɣa Fontainebleau-nni, ici ttwassen, ici mucaɛ d Paris, et cetera. Attan tekker deg-s tmes, ad tinim diɣenni ḥdaka, ad tinim d kečči, a Dda Muḥ, i tt-yeskren. Surtout, ḥemmleɣ ad qeṣṣreɣ akkagi, mais quand même, ilaq ad d-nini. Attan tekker tmes dinna. Tekker tmes, mačči d kra. Tekker tmes, mačči d kra. Nekni dagi tekker tmes, mɛa ṣṣbeḥ déjà bdant ttawḍent-d les annonces di page Facebook, aṭas i iqeddcen tura les réseaux sociaux, d ay ccɣel-nsen. Tamezwarut akk i walaɣ ṣṣbeḥ-agi-nni, di tama n Bumenṣur, teffeɣ-d ɣer tteswira-agi-nni, deg Iɛeẓẓugen, Ɛekkuren, Yakkuren. Donc, dinna i tekker tmezwarut akkagi. Bien sûr, rzan la protection civile ar dinna, ssensen-tt, ɣawlen ssensen-tt. Et c'est tant mieux akken qqaren. Umbeɛd tin yekkren i iqellqen u mazal icebba-d Rebbi ar tura, mazal-itt tqelleq ddeɛwa dagini rrif n temdint n Tizi Uzzu, deg tama n Wagnun, d Iḥedqiwen Ufella. Iḥedqiwen Ufella, tekker tmes, atta tteswira i d-fkan di Facebook, Iḥedqiwen Ufella. Tekker tmes dinna, mačči d kra, tetteddu-d ad tekcem ɣer yixxamen. Donc, voilà, iḍelli déjà tella-d yiwet deg Yiɣil Buẓru, anda qrib i tekcem ar yixxamen, lḥemdullah, ssensen-tt. Donc c'est déjà ça de gagné. Voilà, donc, niqal ufiɣ-d kra akkenni n ttṣawar anda snusuyen times di tama-yakini n tisqaren n At Wagnun. Ur ẓriɣ ara ma zemreɣ, ma sɛiɣ lḥeqq ad tent-id-sɛeddiɣ neɣ xaṭi, mais quand même ad seyyiɣ ad tt-id-sɛeddiɣ, anef ma zeɛfen, ad sen-nini ad aɣ-semmḥen. Donc, voilà, la vidéo i d-fkan tama-yakini Iḥedqiwen, rrif n Tizi Uzzu, surfet-iyi, ad wen-tt-id-ssaliɣ, anda diɣen wid yekkaten bac ad tt-ssensen, xedmen lmeǧhud-nsen, ha-tt-an, ha-tt-an dagini ɣur-wen, surfet-iyi, ad d-ali, ad d-ali, ad d-ali, ad d-ali, ad sya ad tt-id-ssaliɣ, ad tt-id-twalam, balak ur tt-twalam ara, tama Iḥedqiwen, voilà, sakini, ah, tugad ad d-ali, tugad ad d-ali, ha-tt-an, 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 Iḥedqiwen, donc, ha-tt-an ttɛeggiḍen dakini, ttuxamen ɣef wayakini, donc, voilà, ha-tt-an, vraiment, atan snusuyen-tt, jeune homme-agi, ad t-iḥrez Rebbi, atan yellunṣ iman-is, xas yeḥma lḥal, xas iga risque ad d-taweḍ ɣur-s tmes, yessaweḍ, iṣubb d akessar, d akk ur d-teffiɣ ara mliḥ la vidéo, mais ha-t-an, ha-t-an ar wanda iruḥ, ha-t-an. Muqlet, vraiment, lkuraj yesɛa, ad t-iḥrez Rebbi, uqcic-akini, ilemẓi-akini, voilà, times tettali-d. Axaṭer ma ur tt-ssensen ara, tezmer ad taweḍ, ad d-tali ar yixxamen. D wagi i d lmuckil. Lmuckil akk d ayakini. Mi ara ma ur tt-ssensen ara, d ayef i ttmobilizin. Atan tura akkagi uqbel ad bduɣ leqdic-akini, sliɣ diɣenni di tama n Yifri Uzellagen, gren-d tiɣri bac ad rzun yimdanen ar dinna, bac ad ssensen times. La protection civile daymen tettili, srabes akked n ddewla ttceggiɛen des éléments bac ad ssensen times. Mais imezdaɣ diɣen, ha-t-a twalam dakini, les services de l'État, en plus, le jeune homme-inna, yellansi iman-is bac ad yessens times, axaṭer diɣen, c'est un vrai problème. Ma teqqim tmes akini, tezmer ad tečč ttjur, surtout, amek i s-qqaren, ma tečča akkit, amek i s-qqaren, tizemrin akked wayen nniḍen, c'est un désastre. Donc, voilà, d acu ara d-nini, les conséquences, les incendies akini, akken diɣenni, ass-akini, malheureusement, yella-d un incendie diɣenni, le plus dangereux akk deg-sen, wakini d win i d-yeḍran di tama n Muḥemmadiya di Lezzayer tamaneɣt, anda ma drus 11 n warrac imecṭaḥ i yewwḍen leɛfu Rebbi, tečča-ten tmes, akka tettwalim dakini l'institution-nni, anda mmuten 11 n warrac imecṭaḥ, u blessés 19 rɣan, kul yiwen amek i s-teḍra, ten-iṛḥem Rebbi, yeǧɛel Rebbi, ad ten-yeǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, ad d-yefk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen. Voilà, c'est vraiment une catastrophe, akken qqaren. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ. Tzemrem ad tessiwlem, ma tebɣam ad tessiwlem, ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ dakini, walaɣ dihna Uzuɛaber yuɣal-d, yenna-d, neɣ yeɛla Seklaw uqbel, yenna-d azul, salam, bonsoir a Dda Muḥend, ça va bien? Ah ben, merci pour le partage de ces informations, Allah yejib lxir, Inch'Allah, un peu partout, et il y en a du feu dans le monde entier. Uzuɛaber yenna-d les feux de forêt font des ravages partout dans le monde. Illa Rebbi, Rebbi, Allah yestar. Voilà, comme j'ai dit, il y a partout feu de forêt, pas uniquement en Algérie, c'est en France, il y en a beaucoup de feux un peu partout. Bien sûr, voilà. Donc, yenna-d, Inch'Allah, ad ɣ-iqil Rebbi, voilà, ad ɣ-iqil Rebbi, Inch'Allah, bien sûr, c'est d ayen ttmenniɣ. Voilà. Donc, acu awen-d-iniɣ, les feux de forêt-akini ttezzin, ɛla ḥsab yiwen n bilan i d-iwwḍen, yewwi-t-id yiwen, un ex-collègue i la page Facebook-ines, yenna-d la protection civile txebber-d belli ass-akini 115, 115 imekwan anda tekker tmes. Ssawḍen ssrabes n ddewla d imezdaɣ ad ssensen 89. 89, wid i d-yeggran, ḥesbut 16, 16, 26, mazal xeddmen le maximum bac ad ten-ssensen. C'est vraiment, hein, c'est vraiment, c'est une catastrophe, ayen akka i d-iḍerrun. Ad ɣ-iqil Rebbi akkit, ad iqil akkit Rebbi imdanen, surtout wid yuqmen, yettɛicen rrif imekwan anda ur ttwaḥac ara leḥcic, ttaǧǧan-t akken i tura ur xeddmen ara imdanen tafellaḥt. Ur xeddmen ara tafellaḥt akka am zik. Tura même ifellaḥen, ulac ifellaḥen, ulac wid yettṛebbin lmal, ttaɣen-d lmal, ttaɣen-asen-id lmal-nsen, ttaɣen-as-id leḥcic. Ruḥen ar Wad Ɛisi ad aɣen leḥcic. Alors que sɛan leḥcic dinna i taddart, ttɣiman akkenni, d ahicur, ad yeqqim d ahicur, ulac wi ttuxamen. Donc ma tekker ciṭuḥ tmes, tegla s kullec. Donc ilaq ad uɣalen imdanen ad organizin iman-nsen bac leḥcic ad yettwaḥuc. Qqaren-as leḥcic akken ad s-ttḥuccun. Ilaq ad yettwaḥuc. Hadi, tura ma xeddmen ara irden akka am zik, cfiɣ-d nekkini, imdanen akk xeddmen nneɛma, xeddmen irden, umbeɛd ad ḥuccen, ad t-awin ar wennar, deg wennar ad nruḥ ad nefficṭi dinna, bien sûr, mi ara neqqim deg unnar akken ad d-awin iɣyal, généralement, bac ad srewten. Imir yella userwet, tura sserwaten s lhedra kan yimdanen, lweqt-nni sserwaten yimdanen, ttawin-d lɣella. Mi sserwaten s lmal, isi i d-serren lɣella, ttawin-d lɣella, akkagi, ad d-awin tajilbant, ad d-awin irden, nneɛma, ad t-id-uqmen, voilà, rebḥen yimdanen, terbeḥ tmurt, xas imir i xuṣṣen yidrimen, imir i rebḥen yimdanen. Tbeddel, wid ur tt-issinen ara tura, c'est normal. C'est normal, ur ssinen ara tura, ssnen, akken nekk d acu ara d-awiɣ, ayen ara d-awiɣ, ayen ur d-ttawiɣ ara, ad ruḥeɣ kan direct, ad d-aɣeɣ u xlaṣ, ayen ara ruḥeɣ ad ẓẓuɣ ibawen, neɣ nneɛma, neɣ irden, neɣ tajilbant. Yak wikini ur tteḥwiǧen ara aman, ad s-tiniḍ mi ara txedmeḍ tibḥirt, ilaqen-ak waman, et cetera, et cetera. Waki xaṭi. Iba ttwaliɣ nekkini, mi ara ruḥeɣ taddart, tudrin nniḍen, voilà. Ata, aɣ-id-yawi awal. Aɣ-id-yawi awal. Ala, ɛeslama-k. Aql-aɣ-d a Muḥend, ṣṣeḥ-ak yehwa, labas. Wallah, ça va, lḥemdullah, i keččini, ça va? Ça va, labas, lḥemdullah. Imi hna times tella un peu partout dans le monde. Même dagini, di Fransa, teṭṭuqet. Ah ouais, hein? Faut voir, faut voir kra n tmes yellan Fransa kamel, wala la Fontainebleau. Yeqwa, yeqwa, winna. Di Ṭṭalyan, di l'Espagne, un peu partout. Mačči ala di Lezzayer kan. I d acu ssebba-s? Réchauffement climatique, neɣ ddeɛwessu, neɣ d acu? Dagini ṭṭfen akk mačči ceɛlen, ceɛlen, ṭṭfen. Yiwen, ṭṭfen. Ah oui. Ṭṭfen dagini. Yiwen yebga-d iman-is lewhayem, c'est un pompier. Ah oui, hein? Un pompier. Voilà. Un pompier, yeɛni iceɛl-itt. Ini-as, asmi t-medḥen, ini-as nekk i tt-iceɛlen. Dagi lɛibad i tt-iceɛlen. Waki yesdukkel snat ddeɛwessu. Akka, akka, tura, ma twalaḍ tura lexbar, lwehm, nekkini. Yiwen c'est un pompier volontaire, ma d netta i tt-iceɛlen. Yeɛni, yenna-yasen belli d nekkini, lewhayem. Iga-d iman-is, lḥen yakk. Ayen ur tt-iceɛlen. C'est malheureux. Volontaire. Netta i tt-iceɛlen. C'est malheureux. Akka, dagi, dagi, ur tt-iceɛlen. Eh ben, akka. Akka, lewhayem. Akka, mačči d Muḥend akka. Akka, akka. Akka, bɣiɣ kan ad k-sseqsiɣ a Dda Muḥend ɣef JSK, ugad ay libéré, anwi? Ah, tura wala, umbeɛd ur tettabaɛeḍ ara, ma tettabaɛeḍ la chaîne-nneɣ ad d-tafeḍ. Nefka-d akk. Wala, ussan-agi-nni, wala la vidéo-nni n ccaṭ akked, Nefka-d akk, ẓriɣ ma zemreɣ ad ak-id-ssaliɣ akkagi. Anwi iruḥen? Anwi iruḥen? Wala ackaḍ-nni, wala. Ah, arajit, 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 wis steqsa. Iruḥ Belɛawel. Belɛawel Lɛid Ciɛi. Wakini officiel nnan-t-id iruḥ. Iruḥ Ekwa Célestin. Iruḥ diɣenni. Aywa. Waki iruḥ, anwi iruḥ nniḍen? Budebuz, iruḥ neɣ mazal-it? Anwa? Budebuz. Non, non, ur d-nnan ara, ha, wa xaṭi. Ur umineɣ ad iruḥ, ad ifak contrat-ines. Awa, xaṭi. Nniɣ-ak-d wid iruḥen, d wikini iruḥen, sin akini iruḥ. Ah, tura lhedra n berra, winna nekk ur ttabaɛeɣ ara winna. Ah, nekk xaṭi. Ur ttabaɛeɣ ara. Iruḥ Fares Neccaṭ, Neccaṭ iruḥ. Mwali diɣenni iruḥ. Neccaṭ iruḥ, ur neẓri anda iruḥ, mazal ur d-iban ara, la JSK d-yanunsin. Mwali nnan-ak transférent à l'Olympique Boqbu. Voilà. Hadi hiya. Ma d wiyaḍ, pour le moment, la ma zemreɣ ad ak-id-iniɣ d acu, ma yella wara iruḥ nniḍen, neɣ nnas, Heddren akkagi ad ruḥen, ad ruḥen. Mais le problème, la JSK, ur ẓriɣ ara ma tettabaɛeḍ, ad teẓreḍ, ama tettabaɛeḍ lxedma-nneɣ, mačči kan ama direct. Newwi-d belli la FAF. Plusieurs fois, ma ttwaliɣ message-inu. Amek? Nekk ttwaliɣ-tt akken, ttwaliɣ-tt même en différé, les vidéos-inek. Ih, non, parce que newwi-d déjà, newwi-d afunat, newwi-d belli la JSK interdit-as ad recruter. La FIFA tettwalas, tesɛa ṭṭlaba neɣ amek. Donc, imi tettwalas parmi les 27 clubs, il y a 27 clubs qui sont interdits de recrutement. Gar-asen. Voilà la vidéo-nni-inek, voilà. Et voilà. Donc, tant qu'ils n'ont pas levé les réserves-nni, ur tezmir ara ad recruter, même wid i d-wwiɣ akkagi tura, yezmer lḥal ils ne seront pas enregistrés. Wagi c'est officiel, wagi mačči d akellex, wagi d la FAF i t-id-yennan, la FAF i t-id-yennan. Ah, d'accord. Voilà. Akka, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, mais ṣaḥit, tanemmirt-ik, tanemmirt imi d-tessawleḍ. Aya. Aya, Allah yesahel. Ṣaḥit, slama, ṣaḥit. Ur d-xdimeɣ ara système-nni i xeddmeɣ zik bac akken i wen-id-sleɣ bien, donc ilaq s uportable i wen-id-sleɣ akka dagini. Maɛlic, leḥqen-d les pompiers akka tura. Lilic tenna-d d acu, atan leḥqen-d, tenna-d, nniɣ-as, wigad-nni ur ččin ara dinna i tekker tmes, bien sûr, dinna, bien sûr, akken i tekker tmes. Voilà, yenna-d toujours, yenna-d, est-ce qu'ils sont partis pour que le club les a, parce que le club les a vendus, parce qu'ils étaient en fin de contrat, ou comme d'habitude, à la suite d'une rupture à l'amiable qui finit par coûter cher au club. Tura, wakini, wellah ma zemreɣ ad ak-t-id-iniɣ. Waki d ccɣel-nsen. Nekkini, ur sen-keččmeɣ ara i leḥsabat-nsen, ur sen-keččmeɣ i walu. Nekkini, qqareɣ-d d acu i d-yellan, umbeɛd ad nettraǧu ma yella, akken i s-yenna, sliɣ-as i Ṭṭaher yettɣenni, yeqqar, Ccix Nurdin i tt-yettɣennin. Sliɣ-as i Ṭṭaher yettɣenni, yeqqar wissen acuɣer, yettraǧu iṭij, yeggumma ad d-yeḍher wissen acuɣer. Akka i tt-yettɣenni Ccix Nurdin. Alors, nekkni nettraǧu iṭij, wissen ad d-yeḍher, c'est-à-dire un titre pour la JSK, wissen ad d-yeḍher, wissen acuɣer. Donc, bac ad d-iniɣ belli la JSK, elle va recruter, elle va constituer une équipe, obligé ad tazzel, ima ad rebḥen, ama ad ur rebḥen, comme d'habitude. Umbeɛd ad ṭṭixren, ad nɛiwdet wayeḍ, et ainsi de suite. Toutes les équipes akkagi. U bien sûr, tura kecmen s idrimen, imi ara tt-kecmen idrimen akkagi, c'est un vrai problème. Voilà, donc, d acu ara d-iniɣ. Ass-akini, donc, akka wen-nniɣ, deg Ifri Uzellagen tekker tmes diɣen, imi d acu, rzan ad tt-ssensen ɛla ḥsab akka tt-id-tenna Lilic di le Top Chat akini. Aṭas ibaxixen i d-ittilin ussan-akini, illa-d ubaxix n ubrid i tama n Tamalus di Skikda, c'est un bus i iqelben, yewwi lɣaci, yernu une pente akkenni, ya Laṭif, lḥemdullah, isellek-iten, llan 31 les blessés. Lḥemdullah, d ablisi kan i blisin, d acu yewweḍ leɛfu Rebbi yiwen ilemẓi, yesɛa 15 n sna di leɛmer-is, ad t-irḥem Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Voilà, donc, d acu ara d-nini ɣef temsalt-akini. Tura nɛeddi ɣer kra isallen nniḍen, sya u sya i d-newwi, ma tebɣam ad ten-id-twalim, surtout ayen yeɛnan sur le plan culturel. Leḥzen ameqqran i d-yellan ass-agi-nni, imi d-yewweḍ lexbar, yewweḍ leɛfu Rebbi unaẓur Lɣazi. Lɣazi, amek akken i ttuɣ taɣect-nni, pourtant ttwassen mliḥ, yewweḍ leɛfu Rebbi di Fransa, di Paris, 33 iseggasen di leɛmer. Donc, ad t-nɛezzi, nɛezzi imawlan-is akk i t-ssnen, ad t-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Yewweḍ ar wanda ara naweḍ, yedda deg ubrid ideg ara neddu, deg ubrid ur nxellu, nos condoléances, bien sûr, Lɣazi, meɛruf, yettɛedday di tilivizyu, parmi imezwura i d-yettɛeddayen akkagi di tiliẓri tmurt n Lezzayer, ttuɣ amek s-qqaren taɣect-nni, la tettuɣ. Tinna n tmeɣra, yiwet taɣect n tmeɣra yettɣenni-tt, tesɛa ṣṣut lɛali, ṣṣut ḥlawen, nḥemmel ad s-nsel, imi ara t-id-sɛeddin, ad t-irḥem Rebbi Lɣazi, voilà, yesɛa 83 iseggasen di leɛmer-is. C'est une information confirmée par plusieurs médias, gar-asen BRTV, walaɣ-t di la page Facebook-nsen, nnan-d akkagi. Murad Gerbas di tama-s ixebber-d belli le gala-nni ara yexdem niqal azekka deg unnar umenzu n novembre, azekka n 17 juillet, c'est programmé niqal ad yexdem un gala deg unnar umenzu n novembre, heggan kullec, ikersiyen, wwin kullec, meɛna yenna-yak ad yettwawexxer arma d ass n 21 juillet, ɛla jal leḥzen-agi d-yeɣlin un peu partout, gar-asen leḥzen-agi n warrac imecṭaḥ i yewwḍen leɛfu Rebbi, ad ten-irḥem Rebbi, ad ten-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Voilà, donc, yenna-d c'est reporté. Ma d llan kra diɣenni les galas ad d-ḍrun i taggara n waggur-agi-nni, akka am Ɛli Ɛemran, Ɛli Ɛemran ad yecnu ass n 31 juillet ara yecnu, donc deg unnar Iferḥunen, ɣef 9 d asawen. Ruḥet ad terzum ma tebɣam ad teẓrem, bac akken la culture ad tkemmel ar zdat. Ad awiɣ kan awal, bɣiɣ ad t-id-awiɣ, axaṭer sliɣ i yiwet n tezlit, yessufeɣ-itt-id Ǧaɛfer Ayt Mengellat, tecbeḥ s waṭas, isemma-yas Ungif. Ungif, nekk akken tt-ssneɣ, c'est l'imbécile. Yexdem un clip, Ǧaɛfer Ayt Mengellat, d lɛali, di la page, mačči la page, la chaîne YouTube officielle-ines, Ǧaɛfer Ayt Mengellat, yexdem clip-agi-nni, d lɛali ad twalim, ruḥet rechercher YouTube, Ǧaɛfer Ayt Mengellat, ad teffeɣ la chaîne-ines, ad twalim, yexdem-d le clip-agi-nni, yecbeḥ s waṭas, la mise en scène-nni, on peut faire mieux, hein, mais quand même, lḥen akked d isefra d lɛali-ten, yewwi-d justement, yewwet-d cwiya les réseaux sociaux. Ihi nettiki, nekkni les réseaux sociaux. Mi d acu i d-yenna, yenna-d wid yekkaten, wid ikeččmen les réseaux sociaux, ad kkaten deg wiyiḍ, deg inaẓuren, di lɛulama, deg les joueurs, ad yeqqim deffir, ad yettcerci, ad yettawi akkagi leḥwayeǧ. Donc, voilà, yewwi-d ɣef wayagi-nni, yenna-d, donc, voilà, ur ilaq ara ad d-yili wayagi-nni, les critiques-agi-nni deffir di les réseaux sociaux, ilaq ma tekritikiḍ au moins, c'est pour bac ad tebnuḍ kra. Ini-d lḥaǧa bac akken tefkeḍ une idée, imi ad tt-tebɛen wiyiḍ. Même d ayen yeɛnan imḍebbren neɣ kac ḥaǧa, Ini-asen tɣelṭem deg wayakini, xedmut ayakini, c'est mieux. Nekk ad wen-d-iniɣ, fkiɣ-d une idée, par exemple, yeɛnan les villes côtières akkenni yellan, yesɛa lwilaya n Tizi Uzzu, nekk ɣur-i d lɣelṭa tameqqrant, asekru-yagi n les plages. Au contraire, ilaq lemyar n les communes akkenni, Aẓeffun, Tigzirt, amek i s-qqaren akken tɣiwant-nni ɣer tama-inu. Ad d-iniɣ. Bon, xas qqareɣ ara. Yiwen ubrid steqsayeɣ yiwen, bac mbeɛd ad d-uɣaleɣ ar sujet. Steqsayeɣ yiwen, yiwet n taddart dinna, nniɣ-as, anwa akk i t-id-yessikin d baba, dɣa yebda yettader-iten-id. Flan, flan, yernu iɛuzz-iten, ihedder-d fell-asen. Yella flan, yella flan, yella flan, yewweḍ-d yiwen ibedda, yernu ttqadaren-t mliḥ, yettqadar-it, même netta yettqadar-it mliḥ. Mi yesra-s, wayeḍ-nni, wayeḍ-nni, isem-is akken, isem-is akken, yecreb aqerruy-is. Ur t-id-yemmekta ara, ini-as ad yecreb aqerruy-is. Mazal-itt la vidéo-nni, la tt-ǧǧiɣ internet. Ad twali, tesseḍsay, mais mačči dɣa yenna-t-id s wul n diri, yenna-t-id s wudem kan akka yettu d amɣar akka am nekkini, voilà. Ttuɣ taɣiwant-nni, ad yecreb aqerruy-is. Taɣiwant-nni yellan akkin, iwa. Stufaɣ, ha? Taɣiwant-nni yellan akkin i Uẓeffun akka di Bgayet. Yiwet n taddart, a wen-d-ḥkuɣ tagi diɣen yesseḍsay. Yiwet n taddart d tamecṭuḥt. Alors, taddart-nni tezga-d gar snat tudrin d timeqqranin. Ttwassnent mliḥ. Nutni taddart-nsen ur ttwassen ara, ula d nutni ttseḍḥin ma as-d-yini anta taddart keččini, ad s-yini d taddart flan, ur yessin ara. Yessen taddart-nni yellan akka, taddart yellan akka. Dɣa win ad as-yini, nekkni taddart-nneɣ, attan akka di taddart flan, akka, akkin i taddart flan. Wallah, mazal teɛreq-iyi. Akkin i Uẓeffun, akka di Bgayet. Alors, tiɣiwanin akkinni, amer d lebɣi. Nekkini, yeɛni, ɣur-i, amer d lebɣi, tiɣiwanin akkinni, akken xeddmen i ddunit, ad heggint akkit les plages, ad ssezdigent. Nutenti mačči ad xedmen volontariat, tagi volontariat, tiswiɛin, ticki yella un grave incident neɣ kac ḥaǧa, xedmen imdanen volontariat, ma ulac ala rrbeḥ, xdem ccɣel-ik. Donc, amek i s-qqaren, taɣiwant ilaq ad texdem ttawilat bac akkenni taɣiwant-nni ad tuɣal bien, tamdint-nni ad tuɣal bien, ad ttruḥun aṭas n lɣaci ɣur-s, ad ttafen iman-nsen, ad merrḥen akken yettlaqa. C'est du vrai tourisme, c'est ça le vrai tourisme. Ad consommin, les commerçants, ad rebḥen idrimen, ad rebḥen idrimen imeqqranen, axaṭer le public ad d-yettruḥ, ttafen iman-nsen yemdanen ma ttruḥun ar dinna. Donc, imi ara rebḥen, bien sûr, ikcem-d richesse. La richesse-nni, ula d la commune ad tawi lḥeqq-is. Amek ara tawi lḥeqq-is? S les impôts. Axaṭer les commerçants-nni, wid ixeddmen akk, wid yessekrayen ixxamen, wid yessekrayen aya, wid aya, ttruḥun-d lɣaci, ttficṭin dinna i temdint-nni, ad d-kecmen aṭas. Umbeɛd, bien sûr, ad uqmen, ad rebḥen idrimen. Suref-iyi kan dqiqa, ad d-uɣaleɣ ɣur-k, dqiqa. Alors, ad rebḥen idrimen, imi ara rebḥen idrimen, Nniɣ-ak ṣber-iyi dqiqa, ṣber-iyi-d. Ur ṣbir ara dqiqa, 20 secondes. Nniɣ-awen taɣiwant, tamdint-nni, les commerçants, ad rebḥen idrimen, ad fken les impôts, s les impôts-nni ara terbeḥ temdint. Mbeɛd tamdint ad taméliorer, ad taẓ ar zdat. D acu kan diɣen, ilaq ad ttxelliṣen kra n les impôts, les commerçants, mačči ad rebḥen imelyaren, ad ttxelliṣen ciṭuḥ, neɣ, donc c'est ça, ilaq de cette façon ara tedévelopper lḥala. Wagi bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Donc, asawaḍ ɣur-wen tura, ma yebɣa ad d-yessiwel, ma yebɣa ad d-yawi awal, voilà. D aya kan i bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ, nniɣ-as ad wen-id-awiɣ, ad wen-sɛeddiɣ cwiya lmuziga akked la vidéo-yagi-nni i d-tettwalim ar deffir-i, ad twalim amek i tella lḥala ass-akini. Siwlet-d ma tebɣam ad d-tessiwlem. Akka tettwalim dakini, ula d ibellireǧen rewlen, tellement yeḥma yiṭij mačči d kra, rewlen akk leɛcuc-nsen. Akka tettwalim, wama niqal ttɣiman dihinna, akken qessiḥ yiṭij, rewlen, rewlen complètement. Tagi d tamdint n Tizi Uzzu, c'est le centre-ville, donc tagi d tasqammact. Ṭṭfeɣ ttṣawra-agi d tasqammact, balcon-inu, voilà. Atan sellmeɣ ɣef Docteur Rachid Rouan, yettidiren di Lkanada, i d-iceyyɛen adlis-agi-ines i d-yexdem ɣef l'entrepreneuriat. Ixdem-d yiwet tektubt, s-iniɣ tanemmirt imi yi-tt-id-tceyyɛeḍ. S-iniɣ kan, docteur, semmeḥ-iyi, mazal ur tt-ɣriɣ ara, ur sɛiɣ ara lweqt bac ad s-qqimeɣ tranquille bac ad tt-ɣreɣ, yernu l'entrepreneuriat, c'est pas mon dada. Voilà. Mais quand même, walaɣ grosso modo d acu i d-turiḍ akka, le sommaire, quiz, ufiɣ vraiment c'est intéressant, u iban kečči diɣenni, c'est quelqu'un yessnen le domaine-agi n l'entrepreneuriat, ad k-iɛin Rebbi, la culture entrepreneuriale et l'entrepreneuriat. Voilà, ad k-iɛin Rebbi, i Lkanada, txeddmeḍ i tamiwin nniḍen n ddunit, tettruḥuḍ, txeddmeḍ, vous êtes un expert en quelque sorte leḥwayeǧ-akini. K-iniɣ tanemmirt-ik imi yi-tt-id-tceyyɛeḍ, tektubt-agi-inek. Ad d-iniɣ kan, ɛla ḥsab akken i yi-d-yenna, iceyyeɛ-iyi-d un message. Iceyyeɛ-iyi-d un message, suref-iyi kan akka. Yenna-d yettnuz udlis-akini ɣef l'entrepreneuriat d lɛali-yawen, ma tebɣam ad txedmem ayen at l'entrepreneuriat. Donc, yenna-d yettnuz normalement, anda t-id-yura. Yella lǧiha n Bgayet, suref-iyi, suref-iyi, a docteur. Voilà. Suref-iyi ad d-afeɣ anda. Ad wen-d-fkeɣ kan exactement anda yettnuz, deg winnat di Bgayet. Di Bgayet, en attendant ad d-yaweḍ l'éditeur-ines, yezmer ad as-d-yawi ar dakini ar Tizi Uzzu. Donc, netta yettɛic i Montréal, donc tzemrem ad tkontaktim wid yellan i Lkanada, tzemrem ad tkontaktim pour, bac akken, ah, yenna-d chez Si Ḥmed, Si Ḥmed Édition de Béjaïa. Yenna-d dinna yella udlis-akini i d-yessufeɣ Mass Rachid Ouane. Donc, ma tebɣam ad t-id-taɣem, ça peut vous aider, hein. Yezmer ad ken-iɛiwen, ama i la formation, les universitaires, ama di lxedma, neɣ ma tebɣam ad tlansim un projet, neɣ tzemrem ad tawim les idées n Mass Rachid Rouane, i d-yuran adlis-akini, d lɛali-t, ncallah ad ken-ifid anda tebɣum tilim. Voilà, donc, d aya i bɣiɣ ad awen-id-awiɣ, ur ssawlem ara aṭas, yessawel-d yiwen, yeɛla Seklawi. Ma tessawlem-d, aql-aɣ dakini, mazal-iyi ciṭuḥ, axaṭer wen-id-sɛeddaɣ kra n les images nniḍen. Ma tebɣam ad tessawlem, en attendant, ad sɛeddiɣ kra n les images n l'actualité d lmuziga. Voilà, d lmuziga. Ha-tt-an ɣur-wen. Bɣiɣ kan ad d-awiɣ awal n l'avis à la population akini i d-texdem tɣiwant n At Meḥmud. tenna-d belli ad xedmen une opération d'abattage de chiens et chats errants par méthode chimique, donc empoisonnement, i tɣiwant, arajit, arajit, arajit. Allô? Allô? Allô, oui. Ahla. Ahla. Anɛam? Ha? Anwa? Rabaḥ. Anwa? Anwa waki? A Murad. A Murad, ɛiwed-iyi-d akka ciṭuḥ, ɛiwed-iyi-d. Ẓriɣ kečč mačči n direct, aql-i en direct. Ɛiwed-iyi-d akka ciṭuḥ, ɛiwed-iyi-d akka ciṭuḥ. Ah, d'accord, d'accord. Ça, ça. Ah, wakini, c'est un appel privé. Nniɣ-awen i tɣiwant n At Meḥmud i d-igren tiɣri i wid yesɛan lmal akkit imcac, iqjan, neɣ ḥadren, xaṭer il y aura une campagne d'abattage de chiens et chats errants par méthode chimique, empoisonnement, à travers la commune. Deg wass i tebda, yeɛni, lḥaqiqa, deg wass n letnayen, 13 juillet, arma d ass n lexmis, 13 ɣuct. Arma d ass, voilà, arma d ass n letnayen, 13 ɣuct, ara tkemmel tinna akini, la campagne akini, donc c'est l'APC, wid yesɛan les propriétaires domestiques, ilaq ad ten-ḥebsen, ama d imcac, ama d ayen nniḍen, mačči ḥaca, cfiɣ-as-id yiwen, cfiɣ-d i sin, ɛla kulli ḥal, la sin, sin, akka, yiwen d tafunast, d tafunast, tɛedda-d neɣ amek, tuci, amek i s-qqaren, leḥcic anda yeɣli umerṣu n produit chimique akka i xeddmen, ama d aksum, ama d ayennat, iban teɣli-yas temmut. Yiwen yeḥka-yi-d wakini, c'est un confrère, yenna-d, wellah ar ḥeḍreɣ, am ass-akini, yenna-d, ḥeḍreɣ, d acu i d-yellan, yella-d, amek i s-qqaren, yiwen yewwi-d un chien berger-nni meqqranen, iǧehden, akken itaxer, yewwi-t-id yid-s, d acu ur s-yuɣal ara lmendad. Ur s-yuɣal ara lmendad, netta ziɣ-nni rrif n wemkan-nni anda qqimen ttqeṣṣiren, ttqeṣṣiren, yettezzi uqjun-nni kan dinna ɣer rrif-s, yenwa ur t-yettaɣ walu. Taggara winna ɛni yufa-d amerṣu n empoisonné, iruḥ ad t-yečč, iruḥ ad t-yečč, yeɣli-yas dinna, yenna-d din i s-yesselqef, yetteffeɣ-it-id uffa, uqemmuc-is, ad yemmut-as, yenna-k yečča times. Amek i d-teḍra? Eh ben, c'est comme ça, ttḥadar, c'est pour ça, qqaren-ak, ma tawiḍ aqjun, awi-t avec une laisse, avec ayen nni bac ur yettarfad ara, ur yettett ara, ur yettett ara bnadem, ur yettett ara ayen d-yufa deg ubrid. C'est ça. Wid i tt-id-yesnulfan, waki yesnulfan-tt-id Iṛumyen. Eh ben, Iṛumyen ifen-aɣ i leḥwayeǧ-akini, neɣ ad d-nini diɣen lekdeb. Eh, il faut reconnaître. Hadi hiya. Donc, deg At Meḥmud, atan tebda campagne-agi. Ḥadrut, ḥadrut le risque ɣef lmal-nwen, ɣef imcac-nwen, neɣ iqjan-nwen, neɣ lmal nniḍen, yezmer ad t-yemceḥ kan akka, ad t-yesfuḥ, yuqem, yezmer ad wen-yeɣli ad yemmet. Donc, il faut faire attention. Voilà d acu i d-tenna tɣiwant n At Meḥmud, nniɣ-awen ḥadrut. Voilà, nettkemmil, balak ad d-nawi awal, neɣ ad wen-d-sɛeddiɣ kra les images. Bon, ad nkemmel ciṭuḥ lmuziga. Voilà. Voilà. Ici. Ihi akka newweḍ-d ar taggara n tedwilt-agi-nneɣ, le direct-agi-nneɣ. J'espère newwi-awen-id kra, nqeṣṣer-d yid-wen. Ad wen-iniɣ tanemmirt akk i wid i d-yeqqimen yid-neɣ. Ẓriɣ aṭas n wid i d-itebɛen. Waliɣ les statistiques-agi, waḥed 723 akka tura. D acu, les j'aime, les j'aime, ur d-tefkam ara aṭas les j'aime. Ayen akka? Ilaq ad tefkem cwiya les j'aime. Ur d-tefkam ara les j'aime. Ay, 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 ay. Ayen akka? Ah, ça nous déçoit. Ça nous déçoit. Ay, ay. Ha-t-an iruḥ même. Iruḥ-iyi même le système-nni. Iruḥ. Iruḥ. Ur truḥ ara. Ilaq ad tefkem les j'aime, l'état du flux, akka ttwaliɣ dagi-nni. Ilaq ad tefkem acḥal les j'aime. Ulac. Ur d-yettbin ara dagi-nni. Ur d-yettbin ara dagi-nni. Ilaq ad t-id-vérifier akken nniḍen. Ad vérifier akken nniḍen. Surfet-iyi, ad vérifier. Bɣiɣ ad waliɣ acḥal deg-wen i d-ifkan, i d-yuqmen akkagi. J'aime, combien de j'aime i d-xedmen? C'est important. Bac akkenni, imi ara d-nexdem un direct la prochaine fois, ad yaweḍ un maximum de gens. Ilaq ad txedmem, ilaq ad ɣ-d-tɛawnem s j'aime. J'aime. Voilà, c'est-à-dire iɛǧeb-awen leqdic-agi-nni. Ma iɛǧeb-awen leqdic-agi neɣ xaṭi, setta, setta les j'aime. Drus. Drus. Ayen akka? Setta. Setta yid-wen i d-txedmem j'aime. Pourtant, aṭas i t-iwalan, le direct-agi. Maɛlic, ça ne fait rien, nekkni nxeddem kan. Nxeddem u xlaṣ. Ad nexdem, mazal ad nexdem. Mazal ad nexdem. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Voilà, tanemmirt-nwen anda tebɣum tilim.